بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, безамах лаьцна хьахор ду, мегаш берг, мегаш боцург, хьарам берг, динах вохош берг, и безамах доьзна долу хӀума тахана хьахор ду вай, хӀунда аьлча иза вай динах гӀуьртина хӀума ду иза. Ткъа вай дин дуьйцуш дара, Дела цхьаъ вар дуьйцуш дара, и Дела цхьаъ вар юкъа догӀуш ду и безам а. И вайна ма хаарий, и ша Ӏибадат а, АллахӀан Ӏибадат дечу хенахь, иза безамца бен хуьлуш дац иза. И ша безам а, и ша Ӏибадат деш волу сага шена везачунний, ша лайла хиллачунний бен Ӏибадат деш вац иза. ТӀаккха везаш воцучу Ӏибадат хуьлуш дан а дац. И цунаха Дала Къуръан чу хьахдина и безамах лаьцна а, и оцу керстанеха хилла болу, шайн жӀарашца хилла болу безам хьахош Дала Къуръан чохь, Суратул Бакъара чохь олу: «ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله». Цхьаболу нахах бу хьуна, боху Дала, цхьаболу нахах бу хьуна и шайн жӀараша Дела санна дукха везаш, АллахӀ санна дукха везаш, цуьнца уьш нисдеш нах бу хьуна, боху Дала. Дела а дукха везаш хилла царна, АллахӀ а дукха везаш хилла царна, амма АллахӀца и шайн жӀараша а дукха дезаш хилла царна. Цхьатерра дукха безаш хилла царна уьш. И АллахӀ Дала иза мегаш ца хилар гойтуш, иза шеца накъост вар хилар гойтуш, иза керстанал дуй гойтуш Дала хьахдина ду иза. Цунаха АллахӀ воцуча кхи долу хӀума АллахӀ санна деза мегаш дац. АллахӀ санна деза мегаш ца хилча, АллахӀал чӀогӀа илла-билла деза мегаш дац иза. Цунах АллахӀ Дала вайн барам гӀоттоша хьахдина ду и аяташ. ТӀаккха Дала Къуръан чохь билгал до, ша магийна дерг доцург а, масалан, тахана вайн Дала чу ма диллиний вайн доьзал безар, зударий безар, дай-нана дезар, иза Дала магийна долу безам бу иза, шен барам ларбичхьана. И Дала Къуръан чохь боху, Суратут Тавба чохь: «قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم». Дала Къуръан чохь и адаман дезаш долу хӀума мел дерг хьахдо оцу аят чохь. Ахьа дӀаала, хӀай Мухьаммад, цу нахе: шуна шайн дай, шайн бераш, шайн зударий, шайн тайпанаш, шайн цӀенош, шайн аша доккхуш долу даьхни, и ша шуна и мел долу хӀума ша хьахдина долу, шуна дукхах дезахь, боху Дала: «أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله». Шуна уьш дукхах дезахь АллахӀла а, цуьнан элчалла а, Делан некъа тӀехь деш долу жихӀадалла а шуна и хӀуманаш дукхах дезахь, шуна собар де алалахь цаьрга шайн сийсазло Дала тӀеяллалц, я Дала шен Ӏазап хьатоххалца собар де алалахь цаьрга. И хӀун бохург ду? Иза и хӀума АллахӀалла а, цуьнан элчалла а, Дала де аьлла долу амралла а дукхах деза йиш яц бохург ду вай. Уьш ша вайн Дала чудуьллина ма дуй и хӀуманаш дезар. Амма и хӀума дезара шен барам хила безаш бу. И аят доссар бахьана хӀун ду? Меккехь болуш болчу наха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар динчу хенахь ша волчу хьадуьйла аьлла, хӀижрат де аьлла, Мединате хӀижрат де аьлла, цаьрга амар динчу хенахь, уьш юхакхеттера, цхьаберш шайн цӀеношна тӀехула юхакхеттера, цхьаберш шайн бераш дукха дезарна, цхьаберш шайн да-нана дукха дезар. И хӀума деза а делла, сов тӀех деза а делла, Дала, Делан элчано дина долу амара хилпало йинера цара. И цундела АллахӀ Дала доссийна ду ира. ДӀаалахь цаьрга, шуна сийсазло тӀекхочур ю аьлла, Дала дина долу амрах шу юхакхеташ балехь оцу безаман тӀехула. И цунаха и безам а Дала гӀоттийна долу дозанаш ларадеш хила безаш бу вай. ТӀаккха сов тӀех хила йиш яц иза, и дӀаболуш бан а бац иза, адаман чубуьллина бу и Дала и безам. И Анасо дуьйцу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين», элира Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду ира. Делан элчано боху: «لا يؤمن أحدكم», аша цхьаммо кхоччуш ийман дуьллур ма дац шуна боху, шу ийман кхоччуш хир ма дац шуна, дуьззина хир ма дац бохург ду иза. Со шуна дукха веззалц. Мел дукха веза веза шу хьо, я РасулаллахӀ? Со шуна дукха веззалца шайн бералла а, шайн ден-наналла а, окху дуьнен тӀехь мел долу адамалла а со шуна дукха веззалца, шу ийман кхоччуш хир ма дац шуна, боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойтург хӀун ду вайна? И со дукха веззалц бохург хӀун ду? Делан элчан суннат дукха деззалц. Делан элчано дина долу амра вай оцу хӀумалла а хьалаайдеш ца хилахь, вай ийман кхоччуш хир дац бохург ду. Масалан, хьан дас-нанас хьоьга цхьаъ де боху. Маж дӀаяккха боху хьоьга. Амма иза Делан элчано дина амар ду, и маж дӀахеца аьлла. Муьлхха хӀуманна тӀехь ала йиш йолуш ду иза. Оцу метте ахь Делан элчан безам хьалха баккха безаш бу, хьайн дас-нанас бохучул а. ТӀаккха и маж дӀаяккха йиш яц хьан, Делан Элчанна Ӏеса а ваьлла. Иштта хӀуманна тӀехь билгал долуш ду и безам буй. ТӀаккха и обязательно даг чохь массо а хенахь Делан Элча хьуна дагахь валлалц, и дац кхузахь лууш дерг, цхьаболчара ма-кхеттара. Кхузахь лууш дерг Делан Элчан дин ду, Делан Элчан дина долу амр ду, Делан Элчано дина долу нахӀи ду, ахь иза хьалха даккха дезаш ду кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал а. Иштта хьуна Дала тӀедиллина ламаз ду, масалан. И ламаз окху дуьнен тӀе мел долу адам хьуна дуьхьал долахь, иза хьалха даккха дезаш ду хьуна Дела дукха везарна. Хьуна АллахӀ Дала дина долу амр лекха хетарна ахь иза хьалха даккха дезаш ду. Иштта гучуболуш бу и хьан даг чохь болуш болу безамна, хьан даг чохь болуш болу безам иштта гучуболуш бу АллахӀна а, Делан Элчанна а болуш болу. ТӀаккха иштта Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун бохург ду? Кхо хӀума даг чохь долуш долу, я кхо хӀума лелош волуш волу сага, цунна оцу ийманах чам кхетар ма бу-кх, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀума, и кхо хӀума Делан Элчано хьахор долу, кхо хӀума цо леладахь я цунна даг чохь хуьлахьа, цунна ийманах чам кхетар бу, и хӀуманаш ца хилахьа, вайна билгал долург хӀун ду, и хӀуманаш ца хилахь, цунна даг чохь цунна ийманах чам кхетар бац бохург ду иза. И гур хьалхара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдинарг хӀун ду: «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». Цунна уггар хьалха даг чохь хила дезаш дерг хӀун ду, Делан Элчано ма-аллара, иза АллахӀа а, цуьнан Элча а цунна уггар дукха везаш хилар. Кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал а цо хьалха воккхуш хилар АллахӀий, цуьнан Элчий. И хӀун бохург ду? Дин царна доьзна долу хӀума цо хьалха даккхар ду иза. Дала аьлла, Делан Элчано аьлла аьлча, иза цунна тоам хилар ду иза. И хӀума цунна делахьа, цунна ийманах чам кхетар цхьа бахьана долуш ду хьуна. ШолгӀа дерг: «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Ша шена цхьаъ везаш хилахьа, боху цо, шолгӀа дерг. Ша цхьаъ везаш хилахьа, я шена цхьаъ везаш хилахьа, иза Делан дуьхьа бен ца везар. И Делан дуьхьа хилар цунна безам. Хуьлийла цунна и зуда, хуьлийла цунна и бер, хуьлийла цунна и бусалба ваша, хуьлийла цунна и дай-нана. И, масалан, и дин чохь деана долу хӀуманна тӀехула веза-кх цунна иза. Ден-нана царна муьтӀахь хилар, масалан, Делан Элчано олуш хезна цунна, Дала Къуръан чохь олуш хезна цунна, и цунна тӀехула и безам кхин а чӀагӀло-кх цунна. Оцу меттехьа иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийначех ду иза, Делан дуьхьа хилар хьан безам, даг чохь болуш болу безам. ТӀаккха, «وأن يكره», кхоалгӀа дерг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдинарг хӀун ду? «وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه». И Делан Элчано боху, и кхоалгӀа дерг цунна керстаналле юхаваха ца лаар ду. Цунна керстаналле юхаваха кхерар ду. Мел чӀогӀа кхера веза иза цунах аьлча, Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «كما يكره أن يقذف في النار». Ша цӀерга кхоссар кхерачул а чӀогӀа кхера везаш ву иза керстаналла юхаверзар. Тахана цӀерах вай мел чӀогӀа кхера вайна хууш ду-кх массаьрна, тахана цӀера тӀе пӀелг ца лацало-кх вайга. Оццул а чӀогӀа кхера везаш ву, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, керстаналле юхаваха бусалба саг, кхоччуш иман диллина волу бусалба саг. И кхо хӀума ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадис чохь хьахдинарг. АллахӀий, цуьнан Элча уггар дукха везарий, тӀаккха шена цхьаъ дуьнен тӀехь везаш валахь, иза Делан дуьхьа хиларий, и кхоалгӀа дерг керстаналла ца дезарий, керстаналлах генаваларий, и керстаналлах кхерарий. Иза вай Ӏарбу маттахь аль-вала валь-бара олу цунах, Делан дуьхьа везарий, Делан дуьхьа ца везарий. И хӀуманна юкъа догӀуш ду хӀара хьадисехь хьахдинарг. Ша дезаш дерг Делан дуьхьа леладо цо, тӀаккха и Делан дуьхьа керстаналла ца деза цунна, керстаналла деш болу нах ца беза цунна, Делан мостагӀий ца беза цунна. ТӀаккха кхечу риваятехь Делан Элчано оцу хьадисехь олу: «لا يجد أحد حلاوة الإيمان», аьлла. Шуна ийманах чам кхетар ма бац шуна шу иштта хиллалц аьлла. И кхо хӀума хьахдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ибн Ӏаббасо боху, хӀара хьадисан шархь деш, цо боху: «من أحب في الله وأبغض في الله ووالى في الله وعادى في الله». Ибн Ӏаббасо хьахдо, Делан дуьхьа везар, Делан дуьхьа везар, Делан дуьхьа ца безам хилар а, Делан дуьхьа гергарло леладар, Делан дуьхьа мостагӀалла леладар а, «فإنما تنال ولاية الله بذلك». И бакъволу АллахӀана хьо герга вуьгуш долу хӀуманаш ду хьуна уьш боху. Хьо АллахӀана герга валош, хьо Делан лай веш, хьо АллахӀана дукха везаш лай веш хӀуманаш ду хьуна уьш боху. «ولن يجد عبد طعم الإيمان وإن كثرت صلاته وصومه». ТӀаккха адаманна ийманах чам кхетар ма бац хьуна боху Ибн Ӏаббасо, и хӀуманаш цуьнгахь хиллалц, я цо дукха ламаз дарх, я цо дукха марханаш кхабарх, и Делан дуьхьа цунна даг чохь безам ца хилахь, и Делан дуьхьа цунна даг чохь ца безам ца хилахь, цунна ийман кхоччуш хир ма дац хьуна, цунна ийманах чам кхетар ма бац хьуна боху Ибн Ӏаббасо. Цунах вай вай кхоччуш ма-дарра тӀелаца дезаш ду хӀара дин. Оха динехь хьадеанарг кхоччуш тӀелаца дезаш ду вай. И муьлхха иза далехь а. Ибн Ӏаббасо шархь дечу хенахь аятан, «وتقطعت بهم الأسباب» аьлла долу аятан шархь дечу хенахь аьлла-кх цо, цу дийнахь царна юкъахь хилла долу гергарло, царна юкъахь хилла долу безам дӀахедар бу керстанахана юкъахь берг. Шайн кхерам тӀе ма беанехь, къематде тӀе ма деанехь, царна юкъахь хилла болу безам дӀахедар бу бохург ду иза. ХӀунда аьлча кху дуьнен чохь хилла долу хӀуманна, дуьнен тӀехула хилла болу безам, иза кхоччуш безам бац иза. Делан дуьхьа хилла болу безам дуьнен чохь хир бу цунна, эхартахь хир бу цунна. Делан дуьхьа лелийнарг дуьнен чохь карор ду цунна, эхартахь карор ду цунна иза. Цундела вай цхьаъ везаш валехь, Делан дуьхьа лело дезаш ду иза. Цхьаъ вай Делан мостагӀа вайн билгалваьлча, я Делаца, АллахӀца Ӏеса волуш верг, я АллахӀца ширк деш, накъосталла веш долу саг гича, цуьнца мостагӀалла лело дезаш ду вай. Цунах гена довла дезаш ву, иза Делан дуьхьа ца веза везаш ву вайна иза. Иза хьан ийман кхочушдеш хӀуманашах хӀума ду иза. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьаха ма дарра, ахь дича дика долушший, ца дича дика доцушший дац иза. Иза вай ийманах цхьа дакъа ду иза. Хьуна Делан дуьхьа саг везар а, хьуна Делан дуьхьа цуьнгахьа АллахӀан Ӏеса волуш хӀума далахь, я АллахӀ динан дуьхьал догӀуш хӀума далахь, иза ца везар, иза милла а валахь, хьан мел гергара иза валахь, Дала Къуръан чохь а хьахдина иза. Хьуна карор бац хьуна кхоччуш иман диллина болу нах а Делан мостагӀий дукха безаш. Делан мостагӀий дукха безаш хьуна уьш карор бац хьуна, уьш и Делан мостагӀий церан дай балахь, вежарий балахь, кӀентий балахь, зударий балахь, хьуна уьш карор бац хьуна уьш дукха безаш. Бу. И Делан дуьхьа саг везар а, и Делан дуьхьа саг ца везар а, цунна дуьхьа хила дезаш ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.